Кӑҫал республикӑри ял хуҫалӑх тытӑмӗнче укҫа-тенкӗ хывмалли нумай проект пурнӑҫланчӗ. Унта валли тӗрлӗ хыснаран 7 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ ҫуртсем хӑпартни халӑха ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме май парать. 63 проект ӗҫлеме пуҫласан 500 ҫын ӗҫлӗ пулнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал выльӑх-чӗрлӗхпе кайӑк-кӗшӗк ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ 25 проект пурнӑҫланӑ. Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Канаш, Комсомольски районӗсенче 4000 вырӑнлӑх витесем тунӑ. Ӳсен-тӑран ҫитӗнтерессипе 13 проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Чи пӗлтерӗшлисенчен Шупашкар районӗнчи теплица комплексне палӑртмалла. Тырӑ, пахча ҫимӗҫ, ҫӗрулми упрамалли вырӑнсем хӑпартассипе е юсассипе 11 тӗлте ӗҫленӗ. Районсенче ял хуҫалӑх техникине ҫӗнетессипе те аван тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал 257 миллион тенкӗлӗх туяннӑ. Апат-ҫимӗҫ промышленноҫӗпе те нумай ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Пурӗ 10 проект пурнӑҫланчӗ. Шупашкар хула сӗт-ҫу завочӗ пӗрлешӳ ӗҫлеме пуҫлани 2021-мӗш ҫул тӗлне ҫулталӑкра 100 000 тонна яхӑн сӗт тирпейлеме май парать. Акконд, Етӗрне сӗчӗ, Шупашкарти эрех завочӗ, Шупашкарти аш-какай комбиначӗ тата ытти нумай пӗрлешӳре ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫласа 226 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.